Selendang tiang sané icang. Ukuran. Ampura titiang nénten nyingakin selendang Ratu. Yén dados kéto titiang, sira wastan Ratu? Wastan titiang Kén Sulasih. Ditu lantas I Raja Pala ngajakin Kén Sulasih makurenan. Kén Sulasih mapiolas tekén I Raja Pala. Disubané ipun maketang selendang, ipun lakar mawali ka swarga loka. I Raja Pala anggut-anggut cu. Kacaritayang mangkin, ajaka dadua suba makurenan, tur Kén Sulasih sampun pelih. Dipraténé Kén Sulasih nyakit. Kénkén kadén guminé. Bruduk! Saget ada ujan bales, anginé baret sajan. Dikalané punika, lekad lantas pianakipuné sada muani. Rupannyané bagus pisan. Tur kaadané I Durma. Nah, timpal-timpal titiang ngajak pecah. Disubané I Durma madua pitung pet, ipun sampun kalaina tekén méméné mawali ka swarga loka. Ditu lantas Kén Sulasih mabesen tekén I Raja Pala. Beli Raja Pala. Jani titiang pacang mawali ka swarga loka. Titiang nunas mangda becik-becik ngajak pianakipuné I Durma iriki ring guminé. Suba lantas kéto ipun makebet ngilang di duur agung. Sané mangkin, I Durma kapiara olih I Raja Pala kanti matuuh 10 tiban. Jani teka galahé I Raja Pala bakal nangun kerti ka tengah alas. Nuju sanja, ipun mangkin pianak laut negak mesi. Cening Durma pianak patuh. Jani bakal nangun kerti ka tengah alas. Jumah cening apang lah. Halo, cengis I Durma. Yén keningalan pesu ngomong.